Ижевскра пулнӑ хӑрушӑ инкек хыҫҫӑн Раҫҫейри кашни шкулта хӑрушсӑрлӑх пирки ытларах шутлама пуҫланӑ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти пур вӗренӳ учрежденине те хурал предприятисем сыхлама тытӑннӑ. Халӗ шкулсенчи йӗркене ятарлӑ пӗлӳллӗ ҫынсем асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх мӗнле пурнӑҫа кӗнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хулари 29-мӗш шкула ҫитсе паллашрӗ. Кунта вӗренекен е ӗҫлекен мар пулсан шкул патне ҫывхарма та йывӑр. Хӳме ҫавӑрнӑ лаптӑка пӗр алӑкран ҫеҫ кӗртеҫҫӗ. Юрий Дмитриев хуралҫӑ та хӑйӗн тивӗҫне тӗплӗ пурнӑҫлать. Кашни ачана ятарлӑ пропускпа кӑна кӗртсе ярать. Палламан ҫынсене ҫывӑхне те ямасть. Хурал предприятине нумаях пулмасть килнине, пенсие тухнӑран ҫак ӗҫе суйланине пытармасть Юрий Николаевич. Унӑн ӗҫ кунӗ сакӑр сехет пырать. Визуально кӗнӗ чухне экран по территорине тумалла. Ик сехетрен все. Кайран тухнӑ чухне тоже постоянно тӗрӗслемелле. Урӑх ҫынсене кӗртмелле мар никама та, ют ҫынсене. 29-мӗш шкулта ачасем икӗ сменӑпа вӗренеҫҫӗ. Вӗсен канлӑхне хуралҫӑсӑр пуҫне вахтер та упрать. Шкула ҫӗрӗпех сыхлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сӑнав камерисем те вырнаҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне хуралҫӑсен алӑ айӗнче пулӑшу васкавлӑ Чӗнсе илмелли пускӑч та пур. Росгвардири йӗрке хуралҫисем шкула самантра ҫитме пултараҫҫӗ. Ижевск хулинчи инкек хыҫҫӑн пирӗн шкулта ҫавӑн пекех ҫирӗп тытӑнса тӑрать. Пирӗн шкулта охрана пур, хурал тӑрать. Тата пирӗн шкулта 30 ытла камера, видеокамера ӗҫлет. Хуралҫӑсен шалуне тӳлеме шкулта май тупнӑ. Тата спонсорсене те явӑҫтараҫҫӗ. Вӗренӳ министерствинче ҫавӑн пекех терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗ иртрӗ. Унта пур районпа хулари вӗренӳ пайӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Канашлура хуралҫӑсен професси шайӗ пирки нумай калаҫрӗҫ. Шел пулин те, паянхи кун сыхлавҫӑсен тивӗҫне ытларах чухне пенсие тухнисем, сывлӑхӗ хавшакраххисем пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсем йывӑр лару-тӑрура ҫухалса кайма пултарасси куҫкӗрет. Ҫавӑнпа та хурал предприятийӗсемпе килӗшӳ тунӑ чухне унта ӗҫлекенсен ҫулне те, ӑсталӑх шайне те шута илмелле. Сӑмах май, ҫак специалистсене тивӗҫлӗ шалу тӳлемелле. Вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров ку ыйтӑва ашшӗ-амӑшӗ ҫине тиеме юраманнине каларӗ. Директорсен шкул хыснинчен укҫа уйӑрма, ытти майсем шырама, ҫав шутра спонсорсене явӑҫтарма ирӗк пур. Ҫӗнӗ Шупашкарта, сӑмахран, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнчех шкулсенчи хуралҫӑсем валли 2 миллион тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗр район-хулара хурал предприятийӗсем ҫук. Ҫавна май Ҫӗмӗрлесемпе Канашсем тӗп хулари специалистсене явӑҫтарасшӑн. Халӗ шкулсенче террористсенчен хӳтӗленме вӗрентекен уроксем иртеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтрах ятарлӑ брошюра хатӗр пулӗ. Унсӑр пуҫне ачасемпе те тимлӗрех пулмаллине, уйрӑмах кружоксемпе секцисене ҫӳременнисемпе ытларах калаҫмаллине асӑрхаттарчӗҫ. Шкулсенче радиорубкӑсем йӗркелесен те тем пекехчӗ терӗҫ пухӑннисем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Святослав Петров.